Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál preokupa tanba Timor-Leste ukun an tinan 20 resin ona, maibé to'o agora seidauk iha irrigasaun boot ida atu akumula bee hodi fornese ba agrikultór sira-nia natar. Preokupasaun ne'e fó sai husi deputadu bankada UDT Francisco David iha Parlamentu Nasionál kuarta ne'e. Buat ne'ebé ke ki'ikoan ita-nia matan-laran rasik ita la rezolve. Suponhamos, bee irrigasaun, natar sira ita bá lona, enkuantu ita hanoin hotu tenke mega projetus, milhões e milhões de dólares atu mai Timor. Ha'u ko'alia ne'e tanba ha'u husi Komisaun E Infraestrutura, relasaun de estudu bani ne'ebé ami halo tan buat globál. Nia afirma, durante tinan barak nia laran, governu kontinua empresta osan husi nasaun doadores sira, maibé la iha polítika di'ak atu kria irrigasaun boot hodi fasilita bee ba povu nia to'os ho natar. Madalena Horta, Domingas Soares, STL News.